Skera. Waro. Wah, karakor ma. Ha, ela tsy hita la olo ty karakor. Ha, karakor mo nouvelle. Ha? Tsy raha. Ana marana avy rô. Za io mitsakatsaka hely tariny za kosokoson mahely fa ena baka manafy mila mikosokoson. Karakor mo nao ao. Ao. Za mbola tegna tsy navitagny. Ana hitanao tamin'ny magnaraka tamin'ny na zavatra fomba économique azy. Les résultats mo raha koragny la olo ty. I la olo fa mazatra ne tsy hoe afaka BPC ty e. Fa za io mbola andeha hely tsy maintsy mbola pody hely akagny amin'ny caution mo fa ena afaka. Za tsy maintsy mamangy fô mo agny azahoako le concentration. Za koa fa tsy avitagny ke heky agnaranaka tsy hitako kako. Za fa kampoko ny za raha io. Kema encore dinikinaro. Hagnano terminal spécial sa mbola hijanogno amin'ny premier spécial ka fotsiny. Zay hitanao io zany mihitsy mampivaralila talandohanakahy la olo. BPC tsy azo. Iska zay classe de première. Za tsy vaky lanjany fa za io mbola ty bosy ato amin'ny tany nianarako ato fa za fa za hita mitambeziko mihitsy directeur io za hiakatra hely terminal sakarakory. Sa magnankôry koa programme anao? Za megnatra tegna megnatra. Za mo namagna jiaby loso ialako baka école. Io zare loso ny terminal koa za terminal koa zare samy miaraka hafaka fogna alaiko koa BPC alaiko aka koa baka io sa magnankôry? Double bac CV. Kena indlongano zima rô. Vety la olo to magnankôry mo programme ny bossinazy anao mbola bossy amin'ny tany ianaratsika ty? Za fa tsy avy ao nagnino? Za megnatra mo namantsika jiaby loso. Za rô tsy janogno ao kendeza narô andeheza. Za andeha amin'ny école hafa za andianatra amin'ny école raiky roa ngeza la préférence zegny. Za hianatra agny amin'ny la préférence? La préférence aiza zany? Le tokaiky bara ravinara io zay bon za rô tsy avy agny safike ery rabofinaka zay hoe tegna commencé fa tsy hefa baka ampianatra za nefa za io mitsy ilatsaka président école io za aveo mba tsy endoa école azy agny baka planaka fa za rô ato malô reza velomay za tegna ialako ka za fina amina préférence heky za tsy maintsy hafaka fô za koa avy akao. Ke karakory ino plan zany iala hoagny zany fa za tsakatsaka hely agny sa magnankôry? Na olôlô fa za mbola resaka mbola andiniky resaka raha zay koa za io fôny la olo ty onarô ngiako zala asalôtsy ho efa ty. Ok zala tsy sy regny manafina préférence regny za hivonivony hely fa regny azoko anto regny hafaka za ve godany amblaza hivony akato aloha. Brio, nankôry mo kiraronao aka raha tapaka mbola hitany koa agnaiza manao igny? Za io mizara hely latsaka baka volanaka ty tsy haiko tany latsahany. Ary nankôry mo le résultat zala? Moraka kalefaka za rô. Nankôry mo sta nahomby? Anako fa tady grève ndraiky mbola totoizo aminaka fa raha magnanjaigny. Zala mbola hagnano ndraiky troisième dan koa zala tsy ndraiky efa terminal spécial hagnano zimandro zala Léopold anarô sy fangalabaraka amin'ny lalabe jiaby to za hitanako rô moe fa tsy faly tegna marigny zegny. Za rô ikoragna amina Brian hoe zao izy anarô mianary aminay ka hoe regnina hianatra ka za ndraiky anay mba manana diniky hianatra ka fa ana zay ko mahagodagn'olo rô sambarana olo ka ngiako tegna angala zegny za baka megnatra tsy olo angala baraka anazany fa na ndraiky mizima tsy maintsy hitan'le marobe fô satria zany na indroa magnano zima magnano amin'ny BPC magnano koa amin'ny baka. Zao ary izy za hitanay baka tegna hifindraka fa za tegna fa tsy angala BPC fa direct fangala baka fô za. Manjary koa ne zany sady amila préférence ka ny tegna ampy document marigny sady aminay ka marako na tsara be misy bibliotèque zay boky tadiavina misy ary za magnambara na tsara be kiny Brian koa mbola mpampianatra aminay ao efa zahatra raha ary tsisy mpampianatra bolibolindraza tsy mahay raha ary tsy maro masiaka mandro tsisy masiaka zany milamy roe hitako baka za baka mbola ho aveka amin'ny toky mianaraka ana zavako na tsy ho afaka baka zany dro hitana za zeky poko ndraiky fô roe nafaka BPC
ary za matoky tsara be nangala baka ka tsy maintsy tsy afaka koana zany raha sosokevitra mekena brian hoe anako tsagnary ka zay ana andavaka zany ndraiky ane tegna vonogny ianatra fa za misatiny akona mankôry mo discipline zareo akaron le discipline aka zany natao fiezagna mpianatra ave mbo ifantoko amin'ny fianarana dikan'izany efa haina ko figifigihana toaka tam lasagny iala zany tsara miasa aminay ro zany raha magnanjany Wa madam. Ana karaha fa nividy cartable nividy raha jiaby ampianarana mo zaza ha mbola mitany nianarany teo io foana ka maninanga allez la findre tegna findra fa tsy lasa zaza fa ty 3 zala na teny français mbola tsy hainy ary izy findra zany findra aiza za mety école tsara ampianarako azy aiza zany ny école tsara be teneninao zany am la préférence kao akafa ampianarana tegna azo antoko zany sady kao expression française zaza koa aveka malaky mai français ha zany tsy mba anahirana zanatsika io eky zany anavao namana koa izy tany iny mba efa maro olo zatra anazy maro namany fankazatra anazy izy tonga any zany anavao namana koa zany manampanahirana anazy zany ary tsy vitan'izany fa mpampianatra anandreo tamin'ny T3 igny mbola magnaraka azy jusqu'à T5 ka tsy tiako iovaova mpampianatra eky izaza io allo foana izy ajanonao Zos Victoria fianaragna zany ambarako na tsy vitany kinamanamagna zany namana zany magnavotro zany fianaragna ka sa le mpampianatra zany mpampianatra na tsy miova ary tsy toviko le draiky efa mpampianatra samby amle anagnany zire dini fogna izy kao T3 zala na teny français tsy hainy amla préférence ka ambarako na classe T2 zany afa miteny français zany tsy mbo dininanao avy zany kana andraso aloha antsona izy raha zany antanina ya zay amblazy atsovake bas izy na ye o avilo vetivety ia habsa aza io boko zanako antany anao ahoana anao raha ohatra ka hoe afindra école zany wa mama za tora tsy tia mifindrafindra école zany aloha fô za mijanogna amin'ny école nay ka za tegna fazatra namako maro aby zany le problème zaza amizay ty beko ray aman-dreny matozy aminenagna zany asoana zany amin'ny école inaranakao zavana zay tsy magnatra na zay classe D amin'ny la préférence ka fa miteny français iny tsy findrana ino ana zay fa T4 na conjuguer verbe être tsy ana tsy magnamagnatra na zay ke tsy azako conjuguer verbe être zany ary fasy baka tandrignesako zany ana mahay zany verbe être izy teo ya au temps présent j'ai être tu être il être elle être itanara tana zany manjary zay zany ko le anarany akagny zany midika fa tsy mianatra mihitsy anaka fa na papa mavandy afindra fo eky izy rapapane na za niorokoditra aby za na endrany teneny verbe être ke j'ai être zany raha atao afindra fa manala baraka raha io amizay dalo classe T4 tsy mera magnanjany zany kon tegna mahamagnitra mihitsy tegna izy zany madame hoe tegna afindra izy zay izy ary na madame zambely variagna fa 22 octobre mity le petite section amindreka ya maray za tonga de efa andiany fa misy fetra raha karaha zany tsy angatahanandro eky zay mity tsara madame tsy mila mangatakandro zany fa tsy tara place fô ka ono a madame misy raha volankely amina misy zany karaha lako zay ho avy atao antipetraka amitsika akato asa manakory anino andeha hianatra sa andeha hipetrapetraka fotsiny andeha hianatra mihitsy dena amitsika to raha andeha hianatra de tsy manina fa raha hipetrapetraka za tsy mahavelona an'izany za tsy mahavita mihitsy so anjary dahalo an-tanàna ty fotsiny sady zany boka madamo izy koa zany de antato za tsy nangala azy fa le izy mbola hianatra za napriske zay nangala azy mandeha amitsika to sady za madamo tegna resy lahatra fa amitsika posy to tegna tsaratsara fampianaragna raha hoarigny akagny ambany voatra kagny ary raha zany izy tonga de fampidirina amila préférence koa zany zanaka ny rahalanao zany zay mihitsy mihitsy ampidirako azy satria akambo tsaratsara fampianaragna amizay azy mbo malakilaky tafita
Ary Léopold igny agny anavy atô malô Léopold Oi, avy tô avy. da marindriny za ake de na zanako Nankôry mamay? nankôry mo résultat tagny zanako Agnatiny agnatiny anata zanako ia tegna pare sady nareny mama tokony tsy magnotany za zany raha tsy loziky be za tsy ho afaka zany olo premier fa agnatin'ny ekôly ary ho tsara rô zazintsika tô niany ary nankôry niny babana tagny bony zavana niny baba ia be nikaloagny tegna tsy nafaka baba sady candidat libre afaka tany mama efatra de papa io tsy hitako ninazy tegna mariny efa vo tapaka tendany gisy akao madame fa tonga de alao amizay ho volony raha akao moi eto mbola tsisy koragna fangalagna volony gisy zegny tandrignesa malô résultat ndesiny zanakanahy nankôry nahomy babanao baba tana mahereza balôna baba mahereza amin'ny avy mbola misy koa ya ty tsy avandy matematika haiko tsara tao anglais mba nikapokapoko hely tamin'ny roetine tao fizika mba matematika ololo koa tao mba haina tsara be ndraiky numéro namiky anao igny heky igny 303 tsisy azy ta to defa izy avy tamin'ny 301 tonga defa 305 za tsy mino zany za karakara gisy fa za nde jery résultat kao gisy zany niany hoanitsika foky babe oara babany ana mo raha lefaka zaza io tsy lefaka natoy izy nandeha tagny za raha tagny tsy nahita na tsy afaka sady za teko mbony tandre radio mo tsy naharegny numéro nazy izy karaha hitapitry fon ta tsy narignesako franco zany mbola angala BBC ndray mandeha koa zany amin'ny hoavy zao izy zanako haiko fa noatra fahaizany babanao anao azy io rarina ane raha afaka anao satria ampy sakafo tsara akeo sakafo miovaova izany atana sy mamanao akeo hoentinao miatrika fianarana zany mahatonga anao mahay tsara ny dobla io fa toy izy fahaizanao anao no avin'ny fianakaviagna atsika fa za ndraiky tsy kivy fa tsy maintsy mbola ampidianako ndray mandeha io ary ana amin'ny hoavy baba matokisa tsara bekiny fô ampianariky fizika ianao raha eky raha magnano zany lahy ampianariny zany akeky masambako naregny eky raha nagnano zany marary mitsy lohako zany mandinika résultat zany iakopo gisy fa io bako fa tsy hay impody velogna eky toy izy fô ika rô zazintsika fa anisan'ny mafaly foana maregny zanaka nafaka BPC zany izy tô ndraiky baka kipohogny fa satria zanako mbona afaka BPC ke Ôty Franco manosana o adjoint marô zazy ma manosana ambambaro raha mbola tapatra akeo madame fa adjoint directeur anay avy io ia salama madame salama tompoko karakory ma Franco marô zazy anao io ndraiky natakatra gisy efa naty fa zanako afaka BPC aravoagna tsisy ohatry zany le akato fa le antegna moa zany noho le diplôme iasa amin'ny asantsika ka fogna mbola tsy azo zalahy mbola tsy nahomy fogna tamin'to zalahy nefa na olo tokony efa solo place naka koa naty BPC igny satria zaho hiakatra directeur grave koa raha mahazo to monsieur l'adjoint tena mampieritreritra za misy tsy nazahoako BPC igny teo hitanao misy io mialagny prof mathématique itsika ndika lefak'olo izy io zeky fa ndika lefak'olo marigny mbola atarisika raha volagny
za kofa mahita ramoseko nro fa tonga de fa mahatsara factorisation na tongotry nazy mandeha ndrefa ohatra racino carré zay karaha hena volagny zaho izy tegna agnatigny otsika zalahy salama ramose karakory lero lahy toe somary mantototry hely zany mandinidiniky résultat ohaty fô raha zalahy ziato ramose tegna grave marigny izy ka le problème anareo zao anareo tsy magnaraka méthode nakah mihitsy anareo zany tegna hitako mavoanareo magnanaka ramose manomboko avekontry jusqu'à tampondôva tsy hera mahazo izy to zay to donc karaha zany raha fa vo ningoagnanjanahary donc BBC to tegna marigny koa raha volagniny zahako tegna karaha mbo hazokono raha volagniny fagnazavagna tableau ro avec agny mbola jofo anareo marigny anareo lahigny marigny mo i premier spécial tamin'ny tagno lasa igny zay ny première tegna première tsy hainay raha tany zio fa dikan'izany zany agnano terminal spécial koa zany anareo zio tegna fa zay diniky azo hidoko ao ke anareo zalahy indroa agnano gym anareo zalahy mandiny ategna hoe matanjaka hoe de raha tsy maintsy zay alaigny BBC alaigny baka tsy maintsy indroa magnano gym zany so de misy solution tokony hitanao agny ramose tegna ambaratsy misy monsieur so de mbola tokony kosokosohigny agny de ampidirigny hely agnatin'ny liste igny zahay tokony tomonigny ndraiky misy apody ndraiky zao izy zalahy zao hevitry hitako aminareo anareo tokony mifindra amin'ny école ampianarako akary zany tegna hitako mahomby satria za moa zegny monsieur amin'ny école raiky ampianarako akagny zapaka mitazogny classe roa amin'ny école zeky zegny monsieur amin'ny la préférence erik sady ambarako anareo tsara efa 7 tagno nijoran'ny école io mbola tsy nagnala baraka mihitsy ary résultat anay aka presque tsara fogna isan-tagno ary mpampianatra aka mbarako are tsara efa zadra raha ohatra ataoko aby jiaby fa izy koa ohatra tafindra akao are za donc tegna marigny mihitsy zany ramose satria za zany izy koa nandiniky zany ko ohatra fampianaragna anao akato amin'ny école akato tegna tokony hahaiza fa mety le mpampianatra matière sanany reto koa tonga de fa mety io mihitsy nampidoko zahay io ke zany baka izy ambarako are zalahy anareo sarotry tiavigny ambarako are tsara zahay mpampianatra jiaby akao efa zadra raha jiaby izy koa ohatra anareo mahita fampianarako igny ninakaby mbola karaha tsy de mazava fô izy koa ohatra mpampianatra matière jiaby le namako akao tegna atokisagna jiaby sady za iny monsieur fa nanagna diniky hianatragny satria fa maromaro zay olo nandesy lahatra zay tamin'ny raha zay école la préférence za mito tsy maintsy ao fo araha za matoky tsy maintsy hafaka koa za mito sady akao misy bibliothèque akao tsisy fotoagna very manjary anaovagna étude zany ndraiky le tegna tsy hidirako aminazy zany tsisy récré zely mihitsy zany tsisy gandrano zegny koa baka problème manao io tokatokanao za koa tafy voasontogna tamin'izy io tsy afaka koa za zegny sady eky zéro za amy zéro koa masy famagnatra arela olongiako misy azafady fa za somary sintika hely anareo fa misy programme hely za tsy maintsy vonjeky mbola hidinigny ndraiky zany resaka anazy zany zalahy i brillant namanagny donc tsy te hitsinjonoavy mihitsy izy igny toaka fôkony anazy igny tegna hidirany lohany zako tegna gaga amin'yahy sady za tegna fa natsapanan'igny za nagnano direct amin'yahy anao tegna tokony hitandrigny mihitsy amin'izy igny fa izy koa ohatra anao mifindra amin'ny école akagny tsy de tiako loatra anao namagna aminazy igny fa izy igny ndraiky tarito izy mba hifindra akagny amin'izay izy mba miova za ndraiky mamango mitariky izy fa karaha hitako tsy voasarika satria tsisy gangia toaka baka akao za mariny la préférence zegny tegna normal be discipline akao tsisy boahany Mama, zazé dina raha fa ty hihinagna papa tsy havy andro fa ne vera haly alôro atsika atao hinagna zany tsy fahalalam-pomba zany fahalalam-pomba veza koa karaha zany
Oa za boka tia hina. Miandry kely fotsiny efa avy izy efa andalana izy amizeo. Awa, tsy magnino bas. Ary za bas mandromandro hely kofa izy havy za bas fôzinareo andana. Ia. Zala mbola tsy tonga foana ziska amizao afa misivy sasany amin'io andro. Tsy raha nandeha nijery vehivavy hafa any koa le rangahy iny. Komazy fa mamaraza aminazy iny. Wazala. Oa madame, sokoafy de varavarana to. Ave, zany izy avy zany. Mahazo izy niany. Ao, midira. Jere volera io, amfiry. Hita voamasonao tsara izy io, amfiry zao. Aya, hitako lera efa misivy alina. Nanako. De taizy ianao, hainao boka raha tiako atongavana amin'izany taizy ianao zao vao tonga zay amin'io, zaza io fa mosary ato, miandry anao zay sakafo, anao tsy mety tonga zany zavatra tsy mba eritreretinao amin'ny na telefôna na tsisy hoe za mbola mitany karaha zany, tsisy. Zao anao vao tonga. Zy moa zany, tsy hainao madame za adjoint directeur. Za nandeha tamin'ny Franco tagny satria izy boka nagnano BPC io, nandeha namonjy areo zaza zany zahy. Za nahalingaligny zany anody. Ka na de zany zalahy tsy tokony mba alina be karaha i anao mody an-trano ato. Tena nakory izy tao. Afaka zany Franco sy ny zanany. Zany mora tena hoe le zanany aloha hafaka fa le baban'ologno zala tegna tavela tsy afaka. Dika zany resy zanany ndraiky le papany. Ka iny madame tsy magagy zanany agnany mianatra amina préférence logique be sy koa hafaka satria ka fahitana fa tsara fampianarana le zanany zany hafaka. Izy mo zanany io amina préférence mihitsy mianatra. Ia, mihitsy izy mianatra. Azao moa madame olo mipetraka an'zy ke tsy mila zany la préférence zany. Izy koa fampianarana ity. Rariny be zanany koa hafaka satria ka tsara fampianarana ke. Fa Franco nagnano candidat libre. Leçon azy efa taloha tagny foa ananaovany révision io fo nitsorotsorotany eritany. Tsy nahomby raha baka. Ary hitana tsara tegna magravele maty igny. Andiandianitra korohaly igny elan'ny tragno anazy. Nefa indra tany. Agny izy mametsy vaiavy ambadimbadika amin'ny maisika igny. Dika zany de anitra koro ka zany fa tsy ndianitra koro. Zay izy madame hoe andianitra koroko mazava ho azy zany. Ary tsy koroko afaka BPC zany. Tsy maintsy tavela fogna. Dika zany tsy azony place adjoint io tsy azony za de mbola volagniko azy hoe fimpegno raha mbo azonao anave mbo misolo place anahy za miakatra directeur. Donc tsy nahoany izy izy zay mbola tavela fogna. Nenazy be indrindra. Fa izy madame mbola meky chance fogna amin'ny tagno raiky izy koa mbola tsy afaka meky olo hafa faka asanahy hoe. Avela hoany amizay zany fa alô fo azy na za zay tsy ka isakafo Wazala, ary mbola tsy erinina. Zay ko ny andrenao tato anao tsy nety havy. Ya, ary to bas sakafo amboary fa tsika hinagna Ke manakory fo karaha manazy eo. Mbola le fresque na isam-bolagna foana doko Voilà. Avy amin'ny diplôme hely tsy azonao fo mahatonga zay zany? Izy tanao hely madame fa matoray tsy nazo. Ao edy agidazany. Ke tsy azo le raha de tsy maintsy megny amin'ny karama itsendriky malohatsika fa za ndraiky tegna nangataka mafy tamin'ny direction amin'ny orinasa isanay kao mba menareo tagno raiky farany zaho angalako BPC indray mandeha. Tsy mbola anjarako amin'ny magnaraka io. Ana zay tsy megnamaitra nanty labe mbola angala BPC fo? Fianaragna zany tsy segna maso ary tsy mety misy farany koa. Na jusque maty mianatra mbola pare fô zay zany. Zalahy kedikan'izany baka tegna miatra amin'ny fiainagna marigny le tsy fahazoagna diplôme babe. Zany rô saka volanky aminao Léopoly. Mianara zalahy anareo ana zay mbola antetry ny tegna lera miditra mianatra marigny. Zay ray aman-drenina mbola tsy disaka. Mianara zalahy ataovy sere marigny fianaragna. Za zay manenigny za hitanay io satria za zay fantolahy. Koa za zay mbola hivarigna agnaty école akagny megnamegnatra baka za.
ary tsisy école indray za lastiky zay fa mandeha dimampolo tao mbola andeha pôdy 6e nagnano 3e agnaty écolen'olo akagny azovy établissement andray zany ka anazy anareo izy amin'ny blague tegna mianara marigny ko mbola fianaragna tana zay ndraiky mamanao mbola vogno hitanao karaha many babanazy io zao tsindry sosoko ary tsy nakatra lastiky noho tsy fahazako diplôme hely tegny tokony hiakatra adjoint directeur zao za ko ahazoko izy te tegna nampalahelo za kena zany papay tegna marigny atakory fa igny lahatra zanako atao akory moa zany fa raha sitrapoko tamin'za mbola tanora tany nipetraka tamin'ny ray aman-dreniky tegna naniry tianatra mafy za fa noho ny tsy fanjariana ra-tsakafo finanamanga fogna fohaninay naty ala tagny ninamanga tsy zarazara hanigny tateky kibo baka tsy tia lala de tsy maintsy zao ny afarany de nahitahita asasa hely karakarama hely de izy io ty ambanimbany asa zio fa anaro tsara toagna sakafonao izy io ty zay raha ilainao mampatsaratsara saigninao izy amenina isy mamanao izy ke io ka dikan'izany mianara tsara zalahay tegna mianara marigny ko magnanjany basy izy papa ialako basy vayafeligny tegna marigny vayafely azao ko mazoa oa etsika niako niny agny misy vevely zay raha haiky amina Léopoly anampitra tsara anao havy ana dalagna ana Léopoly mipitra tsara anao Léopoly sakavy ary aho olo zany volagno aminazy za tsy tianao koa zay zany tsy vayavy makoa hely fanody za ndray andro arero ta bazary be taroy izy akagny ndraiky ny fananany postisy papay ke postisy zany mohagnino izany baka le mahatsaratsara soranazy mama fô izy ndraiky efa regniky le tantaranary zany matokisa re fô ialako ndraiky izy hatrito ko magnanjany edy haiko aminao edy roe haiky amina tonga de iala fa za ndraiky kaye nataloka re azariagna fa avrio tany araiky amoavy za mbola angala BBC ndray mandeha anaovako retour le tsy nazahoako azy tegny ihasiko fô ivoambelako siary papé ano hazonao izy aro za edy moafirième mo mama iny jano atana ino koa zany 4e haino ana zany fogna 4e ia ka zany boka mbola tsy BBC koa bon raha tianao ambara am'zany boka Léopoly efa haiky zay ndraiky mamanazy kio resinao raha resaka faiza fa nefa ndraiky mipitra tsara anao toy izy le fianaragna tanao anao fo eky mahay zay atafitanao fa hitanao jaliny ndraiky mamanao miposy anao fianaragna io mamorogno tsisy zahay ndraikindraiky satria anao koa raha tsy tonga ara-tsakafo amin'ny fianaragna io efa tavela edy ary tsy tiako anao mijanogno amin'ny diplôme le hanananay ndraiky mamanao zay CP zany tsisy papoisan-draha dikan'izany toizatra amin'ny farany le fianaragna tanao zay nda amin'izay anao mandeha rô ia ok zany papay mialagny prof mathématique ny tamin'ny lasagna oazy zalay io prof mathématique nare tamin'ny lasagna izy ary ziny mbola taminay koa tamin'ny lasagna ary ziro mampianatra fa tsy haiko fa tsika nahafaka za tegna magnano marigny ko ny za mivolagna izy magnano zany rango ny anarako tamin'ny la préférence afa hitako tato idiko ny ro io zegny tegna fa hela marigny mo monsieur nampianatra ta afa hela tegna tokisan'ny directeur marigny izy karakory tovla akory monsieur akory monsieur raha oaiza moa zany karaha balabala fandehanao tragnaragna maître lera ya misokatra bureau akaky ya alaiza moa areo zazy Léon Paul maître afa vita ro zazy maître araiza anjaranakazy zala akory zany brillant zay akora tsy nahomby amin'izy tô tegna tsy namokatra zegny tegna mpifindra zazy io atô io mety ataoko mafaka za fa ninafaky mio azy ia andraso tsy savay kely bosinaka ia tô misy 10 000 fely raha monsieur
Ty fa mavita azy ty ka misaotra anao raha Léon Paul tegna nisaotra agnarana zany ianareo ya andeha tragnarana ya zay malalaka bureau akagny ary volagno aby olo marikirikitra reny ambanimbany volagny fa 5 novembre zala miditra izy koa tra tara fisoratagna agnarana mety tsy tafiditra akao 5 novembre marigny zigny zay ary za matoko fa résultat amin'ny tagno avy io amin'ny année scolaire 2019 de 2020 mety ho tsara ary tsy ambelanay koa tsy 100% satria zay ka samy amango mafy mihitsy zay ramosy tegna tsara zany le tegna tiako amzy amin'izany ery brillant fa afaka koa tegna mbô toafa koa zay hitanao hoe ary za mitô tegna ifegny marigny ya ok zay zala izy fa ndanareo fa misaotra agnarana fa misokatra bureau ka fa sao de varivariagna tany hafa koa ya ok ramosy ya misaotra alo monsieur ke karakory maître ko tegna mahatagna marigny mbola kato fo zigny zah koa gaga amin'ny tegna mampianatra marigny zigny za tô tegna hiezika za amitoy tegna marigny aloha mo tegna misy bibliothèque mo aminareo ato misy ato zay boky tadiavina misy zay mikaraha tegna tadiaviko rô za mila tegna miezaka mafy mamaky boky amito ara za baka sy tiako angelingelegny za ko tafidriky ka koa fa za midriky agnatin'ny bibliothèque ka misy mpangelingeligny tegna aboaka koa tegna marigny zany sady le okony rô mitsinjogno avy amizay fô mahay ratsy fiainagna atô tegna fiaigna mafy fô fa hainao ya misy ohatra anao magnanatra amizay fa za tegna hiôva eky tsy santateky zay vidiny stylo fa raha ho azo promotion tegna jiaby karaha fa amin'ny université agny jiaby antegna zay to mbola miloloaka atao spécial raha to andreraka za marigny klasy raiky io raha marigny koa zalahy mahereza zalahy wazala hagnino marigny mahery zalahy reto zalahy hianatra akato amin'ny la préférence oto marigny mahery zalahy reto zavo ndraha sody maloha ndraha sody ntsoviko brillant avy aty nao brillant oui ary tsy haina fotrony legiagny rô fa avy koa ngiahy andeha gnino mari zero fa tana zegny efa hitagno ndigiaka koa andiaka toaka iya ambadiky mogny fa telo amy telopôly tsy nane tao felany akagny andeha anaro mbola haratra koa sagnatria ny vava zy mo raha tsy hainare zala mpianatra zany eny tsy mahazo midiaka toaka zikony rô tegna heoky raha volagnina zegny fa tafy nagnaraka rongrongony ngiahy za ary navy taminazy fa tsy ety mahafaka za zeto manjary talehibe oato maty aro za edy ngiahy mo mba impirina angala BPC koa rô mo zay indimy zay rô 5 fois tegna indimy satria baka zako fa navy afa tao edisy ngosina degra efa spécial ary izy koragna aminaka fa telo tamin'ny tao volagny tety ary amin'ny dosto indimy baka izy amizay hoe zalahy aza magnaraka toetriny zany zalahy so de mbola anjary neniny koa zay agnaty koragna ilako akao impito baka angiaho amito ndavonjay koragna anazy tandriasa tsara be raha koragniny edy andrasa za agnatogno azy ok laolo ty karaha ty tady filigny laolo ty tegna andifindra akato marigny moa laolo ty tadiala amin'ny fikambanagna laolo ty ke tsy andihidriky amin'ny plus amin'ny consommation karakory karakory brian ino ma raha tanao agnaty lakoro ka anao mo tegna andianatra marigny tegna tapakevitra eky rô ialagna hely akely fagna fa ambola mbô hisy fagna hely anaty molefaka hitanao baka tsika tsy afaka isa teky raha zéro fô za volentsika zay tagny koa fa mahay mandeha tateky fotsiny hakatsika hangala spécial ale ialagna agny de mankory zany programme anao de nao tragnaragna tegna andenao tragnaragna zany sitrapôna de mankory programme antsika aveo za koa fa vita fa anao tragnaragna anaka za fa izy de mibalabala mody nandrasako eto fô tsika tokony mbola misy plan hely laolo fa moko namagna laolo ary ana zany sakinagna ary za eto ana koa ndivonjeko eto io anarô andrasako eto ana ndraiky manjary mandigny ake fô mo mbola andenao tragnaragna aloha za io ngiahy dikan'zegny te pidriky fakapanaha aminakahy reto vola andenigny fako droanaka reto anaovagna plus igihagna toaka koa lofony taloha za voany zegny fa za zay efa tsy voany za tegna iôva aloha
Zoro izy e ia tsara baka raha tsisy présentation zany lasa mifampiafafa fa tsika agnatin'ny tragno ato ia marigny etoko ndraiky zany tanao hoe ato zany madamiko mamana izy ampitovy mirenina ia faly mafantatra anazy zany zaho ato koa zany zandrinao na egnarany ia ke raha tiako volagna agnatin' zany are zany samby zany ka agnatin'ny tragno ato ke samby miantra koa zany anare io araiky be zany andiantra diana to tsy alodoka zany maloha klasiny manao niala tagny zay mbola voafaka PPC tamin'ny tagno to ay tsara zany zaraigny baka asanare i ana zany mangala rano asanao aveo ndraiky na mety irikiragna magnano bazary igny zay fogna zany ndraiky metimety aminahy araiky zany satria zany tsy de asa mafy ary fangalagna rano zany za raha mbo fanatany tagny tambany vosotra ia tsara mihitsy zany ary anaran'izy io mazovy ay zany mazio tojo agnarany faly mafantatra anao tojo za koa mbo faly mafantatra anao tojo e na izy te mbo saiko nantaniako papa zao izy tojo e anao zeo fa considéré hoe mamanao za ny zavatra tena tsy tiako le mifanjana tsy mila mifampiandriandrinareo amin'ny asa atao tsisy anjarany hoe anjarany ranona na anjarany ranona fa rehefa ohatra hoe taraiky le anankiray de manao atao le asa za ndraiky tsy sarotona zany izy tojo e regny nakoragnany mamanazany ary izy moa raha papany ampianarinay za mbola amin'ny tany nianarany zanakanao taloha iny raha menimeny anazy zany ale izy tonga de mpidirisika amila préférence reo koa zany aza le roa samy mianatra akavy ake sady reo mbo azoko antoko fampianaragna ro fa tsara ka mba oaraka niao satria fampianarana ambany vohatra ane tsy mitovy any aty amin'ny ville aty e za matoko fa tsy oaraka ny mihitsy raha ao amila préférence nao zany zany madamo anefa ndraika ao e tekniky ny fampianaragna zany tsy maintsy safiboaka andre fogna i ary matozy afaka BPC zany aoty fahaizagna anagnany au niveau zany izy aloza magnano seconde amila préférence ka eny ary ke zahay imo mila mifandigny zay koa fa mandeha mody ka zany baka zanako samby efa be zany ana primaire i secondaire tsy hitovy zany lera ravagnanareo samby amin'ny lera ravagna zany anareo ia basy raha maso tsara zokona ikagny tsao magnano fitiavagna fa tsy antra raha tany fagnano fitiavagna satria o za mahita azy ndre tegna fa gedageda tagno tsao fa raha hafa tany tsy fianaragna anazy zany e ia raky maso izy papay oya tonga mivily ke mbo afaka mandeha mitsangatsanga hely moa za iny any mbo ndizara manjarinjary hely amin'ny tanàgna fa ela zay tsy nahitagna raha mbo vovovo amin'ny maso e hoangy ato tsy ho verekagny ana za ndraiky ane tsy manakana anao andeha hitsangatsangana zany fa le asa atao an-trano ato aza atao ambany zavatra fotsiny dikany tsy tokony mody ariva be anao fa tokony mbo alolo mody amizay vita ny asa an-trano ato za basy fa izy e Leopoly akory mankory tsara mo kahina tam lasa igny ro sy afaka ambona amina za tsy mety raha mbola tana ino ko mozy raha nako nefa hafaky hitanao e ziboka ro mbola ampiasainy babako e atany papana ino mo i ro izy koa mbola angala BPC hoe nanino ana ndraiky tsy vandy mbola angala BPC za areko mitovy fogna tsy tiako mba voaza ro ny tegna fantotry be magnanike mbola angala BPC fo ary anao iko ro ko tsy tontotry mety mbola hagnaniko anao io e lofo tanagna moa za fa mihezaka to ro tegna zafady zalahy tsy azo ka hely fa zao izy misy hevitry tsotra hely ino eky zay anako to afaka malaky méthode premier méthode amin'ny bibliotèque ntsika ka ahore magnano étude ana hafaky de
ary anazy aminamagna amin'ny ary zalahy tsy hagnano raha resaka toaka gasy ry ave tô fa fanaovanare vaiavy tô mbo ajanojanono hely fô izy zalahy tsy mahatafaboaka raha magnanifa mampilintiky ary amandreninare boka koa mbo magname goûtenareo mbola faso amin'ny raha tegna vidianana goûté marigny fô aza vilivily amin'ny raha hafa haiko tsara be boka ne ho amazy goûté fa vidiananare toaka miala toaka sigara tsy raha tsy vidigny raha tsy raha madomelogno oh zegny rô janonona koragna anazy zegny fa zao fa tsy zegny karaha fa tsitsiny lava tsofinanaka jiaby mbola lavakono karaha fa feniko andreo bon atsika ela amizay fô nankôry malasopinatsy efa lany afa lany azy teko rô tsiko tsy laniky nandiniky raha volagnina te fa izy zala igny ery zalahy karakôma pe avy nangala makafo koelo sa karakory akory tsara be le baba toy karakory bien karakory rabrabeky ny amformana zany aiza koa itana tsy milefare zalahy fô fa lany lasopy handeha manafo andraso ino ma raha mameky anare zala ino mameky andranasely to zala misy ely tavoangeroa karakory ino aminareo ao tsy mety sy mety miragna magnasasahenao tegna marigny zy manafinaka karaha tô za ino tagny baka tegna tsy nahatonga vola fa zista volany lasopy tô fogna asa mankôry karaha ty basa izy io na tsisy re moa misy roa hely aminaka ato mba iariarantsika hely migiaka fogna samy mememby vava aminazy itsika fa miala ya donc aroa zany anao avekeo brillant ary roa feky donc migiagiaka azy ke na zany tonga de fa iala zay tegna iala re fô raha to boka fa valonaka raha tegna marigny fa brillant io donc mbola homagna raha zany ya anaro mantera hely ake malao naho atsika milombo koragna tsara be jako ro fa ty goky mbola mitotro koa mantera anare finanagna lasopy ravinara fa marikitry tsika tonga de fa tsofitra ka tsy manjary atao ama koragna zany eto metaovatsika azy ana mantera baka karakory de izy koragnanao zao malao rô koragna ambarakona question izy tô sady koragna manjary ana mo ko hamelony tegna mo mbo ino mo velony tegna agnatin'ny eritreritrinay rô question bête mitsy koragnanazy zany la olo brillant hitady vola bro zany rô tsy mampanahiragna zany zany mo raha hikoragnina aminaka sa mbola misy hafa akoatran' zany tsy zegny baka zigny fa hatako ana baka tegna karaha tsy mitsinjino avina tegna mampalahelo zako raha tanao ino ma raha mampalahelo ana aminaka izy atsika mbo miaraka migagiaka karaha igny tegna karaha fa tohitomagna zay fa raha tsy tanao fogna masonaka tsy mena zoa za baka za ketraketraka raha tanao karakory mbola misy akoatran' zany sa tonga de fa tsika ndi tsofitra andrazo aroa fa koa laolo raha zany tsika fa miala andrazo koragna anakako atako telo fogna zao rô izy ana io tegna tokony efa miôviky anako fa gedana io tsy mana tsara za mbola vidriko tamin'ny école tsika tagny efa tao de navolagnina taminaka fa redouble zahay volagnina or tsika zay mbola tsy fivoagna fo ana amizay zany boka le agnanaovako président n'école irô ary ana lany tegna lany zany misy agnanaovako président n'école efa elaela baka za hitao ary za tsy alaka za tsy voasintsintonignare mandeha agny amin'ny école ndeha ianaranare zany ary izy koa zegny drô nako tsy gnaraka anaka ninaro tegna mbo tsy raha ke tsy voasintognonako baka za amin'ny tavoangeroa zegny niany za zany tsy voasintoko baka nandeha amin'ny école tiako kagny ary za mandiniky amin'ny école misy za kagny mety hampiovanana amin'ny raha tanao ana ndraiky karaha ty toriteny aminaka ndraiky laolo bon karaha ty basa tany ana izy koa fa tsy agnaraka le figiagna anakary le tavoangero zako tavoangero fogny izy koa fa tsy raikitry ndi giaky fa zany programme anakaze giaky mody za ya zalahy mazotoa foky ana fa tegna tsy afaka aloha za niany atantsika mibonane koa karaha ty mbasa tany brillant sambolo ngia dijinja amin'ny raha tany ana mijinja amin'ny raha tanao za mijinja amin'ny raha tako marigny raha volagninazy tsisy diso ke zegny ameky lalagna rô anao koa nidriky aka fa za io agnaraka manafinaka tegny na mena baka na tsy mena to tsy maintsy aka fa rô nano misy fanabe ke la olo ty olo tsy hitaka eo edy baka izy afaka zany sady za izy koa tsy afaka za mijano
Ody? Ody? Mandroso. Ya, salama madam. Salama tompoko. Ya, aiza mo ramsina? Aiza an-tragno agny ndrasiny dia tsôvika. Ya, antsôvy izy. Wa baban Léopold. Baban Léopold e. Nakory. Indreko ny misy olo mitady anao e. Azovy. Adjoinareo indray mitady anao. Zany andro sabotsiny izy andro tsy fiasagna raha ino diany aty. Namisikina lamba malakilaky e. Ya. Kabary ino koa zany niany. Monsieur l'adjoint, salama tompoko. Salama monsieur Franco. Akory ato? Tsara fa. Ialatsiny raha ohatra ka somary avinarina tsara hely baka za io. Ya, kabaritsika l'adjoint. Ya, tegna misy kabary e. Ramamane. Ramamane. Angalao zy anaty congélateur vetivety koa ny talena ity malôha. Ya. Ya, zao izy monsieur Franco e tegna diako taminah baka tsotra hely. Misy problème moa ampiasanantsika ao sa misy zavatra very sa manankory? Tsy problème ary tsy zavatra very koa fa mikasika anah tsy tiako atoy. Mikasika zao? Raha voatora ampiasana sa manankory? Anah za taitra biazambory fa raha asoanah mihitsy izy ty zany. Le mikasika le asantsika kabako zany, anah moa zany tegna hitako marigny le raha fa tegna mifona marigny ianaranah io. Ka anah zany mbola meky chance raiky amin'ny tagno raiky avy zany. Izy koa zany ohatra mbola tsy azonah koa le BPC zany tegna mialatsiny fa satria zany tegna mitady ologno fa managna traikefa zany le amin'ny toeragna asiagnanah i. Ka io koa mbola tsy afaka anah koa amin'ny tagno raiky tegna mialatsiny amin'ny finamanagna fa tsy maintsy za olo hafa za isy olo asanake. Zao izy monsieur l'adjoint, tegna misaotra anao malôha am'izay famindram-po zay sy madamo anahy tato fa niasa aloha mihitsy hoe sao de fanamena olo hafa le place salasalama zany fa nefa moa zany mbola misy famindram-ponao de tsy maninona fa ifegny mafy za monsieur Frédéric ary izy koa baka anao kolikoly am'izany hoe ividy an'izany sagnatria haiko be tsy maintsy za fo ilanja ny vokana zany ka tsy maintsy fahaizako foana andeha angalako zany fanadinana zany monsieur l'adjoint fa aza matahotra anao fa ifonce mafy be za am'izay zavatra zay. Ya, efa pareginareo e, samy mandraindresakeo. Ya, misaotra madame. Ya, misaotra betsaka madame. Ho za monsieur le adjoint kaizy io moa tsy mety izy koa raha misaiky mitagna place io avy izy koa fa azony BPC tonga de faterigny aminah fô dossier. Tegna ialako signy aminah madame tegna tsy mety zany karaha ohatra ny manikolikoly zany za am'izay fotoagna. Ary asa madame tegna tsorika aminao tegna mila olo managna mari-pahaizagna zany no mipetraka ake. Tsy haiko baka raha tsy nangalana BPC tamin'ny anah mbola nianatra tagny. Izy io velogny tegna tsy kakato ndraiky dirany problème amin'ny tsy fanagnana BPC io. Mampanegny marigny tsy mianatra io e. Na zay baka fananegny edy na indre. Aiza mandatsaiky madama. Aiza mandatsaiky fa raha podianako ane natonga za tsy nahazo io misy zavatra roa e. Voalohany indrindra resaka ara-tsakafo. Ray aman-dreniko tsy nataogna. De lasa nivary lavy tamin'ny finanana manga ndraiky sakoandia antegna tamin'ny fotoagna io. Tsy vitana zany koa fa za koa moa zany fa zatra nagnano tsy magnaja ny tifitifitry vorogno tagnaty ala tagny. Zao ny faragnany fa so ihany moa zany noho ngia nama koa promotion tambany vohitro tagny izy mba nahita ta fianarana de nisy tomony zany asa amin'ny orinasa anazy ke mahazo matoky anao monsieur l'adjoint fa hianatra mafy za mba azahoako an'io diplôme takinao io mba ho tsara place za amin'ny orinasantsika io. Ya, zay mihitsy tegna atao vevotro zany mba azahoanao azy amin'ny tagno ho avy io amin'izay mba mipetraka amin'io place io zany. Anah misy tegna tiako mipetraka amin'izay zany satria anarate mo namagna promotion ka tsy afaka zany zaho agnarena amin'izany. Zay ry izy mivady fa andalo za amin'ny magnaraka koa. Ya, veloma l'adjoint. Zala. Tena raha vao mitamberigny agnaty lohako raha natako taloha zay maty amopoko mihitsy. Toetsaigny tsy fandiniagna mahatonga zay zany. So ihany malôha zanakatsika manaraka teny ray aman-dreny. Vao volagnina ndraiky izy fa magnano. Ary tegna anisan'ny zaza mahay izy. Ary ampiaraka aminazy aby afanampônahy te hianatra zay zany. Tsy ambelako koa tsy disaka izy za fa tsy na FM zay papel lagniny zay ny vitako. Zay vao ambelako izy fa koa mbola mazoto izy ataoko aminazy raha jiaby zay ilainy. So ihany namanagny mbo fa tafoboaka koa tsy zany sa mbo ina kiraha namilao manazy za to.
za ko tsy navely tegna tana fananambady ma lay nitaiky za magnano tsy magnajan'olo agnaty ala agny fogna jusque zaho mbalabala Wato jo, watojo. Oh, Aiza zandrinao? izy agny. Avy ataonareo roa. Aya, zany zany na i atsika antsoviniry papa zany. Ia havy. Tenenao amin'jeo tsara fa vola tsy tiako lanilany fatany amin'ny écolage io koa tsy olo vonina hianatra e. Ya, matokisana fa zany niany tsy maintsy ampitaky amindre tsara. Zay, mpitra amin'izay baka nareo fa misy raha volagny aminareo. Ia. Ia ipetraka zahay. Bon, zao izay, hitanareo baka fa ho avy tao ampianaragna hoe hianatra anareo ka mitodiky aminah malôha zany e. Le 22 octobre nareo miditry andro talata zany. Zany papa tsy ndraiky malaky loatra eky. Malaky nanino eo? Na zany raha helaka e malaky. Mbola tamagna fa baka anaty somatantara vato e. Eto efa nariky tsara na hoiditry hianatra na io manomboky niany iala amin'ny somatantara io. Ave fi tsy mana lasitiky koa janono. Izy ko te hena amin'ny fianaragna ana. Hitanao zanako, be dépenseko aminao io. Vidy blouse vaovao, tenue, cartable tsy latsaka ny 200 000. Hitanao amin'izany fa fitiavako anao zany, fitiavako anare zanaka zany. Ny zavatra tiako atongavana amin'izany, mianara tsara fa tsy tiako olo misaredala amin'ny fianarana io. Ia mama regny zany arahiny teninao e. Regnina tsara tenin'ny mamana zany. Dépense marigny nagnanaovana raha ianarana zay ka na zany tokony tsy sary lefaka fa tokony hianatra tsara. Mitodiky aminah koa za tojo. Ia. Zao izy tojo e, raha fagnariagnan'ire mandrenina io tsy hianatra kina fa tonga dia mpanambadiandre. Kanefa zany za zany mba nitsinjo anao alena mano fianaragna fogna dia nalefandre to zany ana satria hitako tsara mauvaise exemplaire mahazo mpiara-miasa aminakaka zany BPC tsy azony tavela amin'ny asa raiky fô zany izy. Karaha tiako ambara amin'izany za niantoko raha ianarana jiaby zay tsisy ray mandrenina ambany voatra kagny. Ary izy moa zahay mbo miditra amin'ny 22 octobre zany koa. Are ndraiky second cycle io 5 novembre re miditra zany izy mipetaka amin'ny tableau ro. Ary azafady ampodianao aminahy ndraiky ko nianaragna école negny fa adignako nianaragna zigny e. Ay, la préférence zany agnarany. Ary tegna tsoriky aminazy zany ako i école Vlank zany agnisan'ny tegna école ela indrindra tamin'ny antsuite to école Vlank aminah io. Dikan'izany efa managna traka fa misy mpampianatra mampianatra ka zany tonga zay nagnapiditra anaka io. Ia, regny koragnanare te regny fa voarezy regny tsisy mipiky tsisy angalagna koa. Ary are matokisa fa za vonko hianatra mafy tsy angala baraka are aman-dreny zany ary tsy angala baraka anare. Ary zao tadio tsara tojo tsy niteny tampampanao mihitsy any vidin'io aigle d'or satria tsy tiako anao manao n'io kapany tovolasa hirana io karaha zanak'olona fadiranovana amin'ny tanàna reny. Aveo ialanao fangalananao mangan'olo ao sakafo ato efa natao mahampy aza mangalangalatra mangan'olo fa manala baraka. Oazala dikan'izany zany mangaharitra izy mangam-pagneraka agnatin'ny lakozika i manga nangalariny tambadika atao io manala baraka kony afa matsiny tsy mangam-pagnery aiky io fofo maraina izy dia efa mihinana mangam-paniray zany raha ataony asa. Oazala tsy hanigny raha tadiavagna marandregny fa manga zany ro tegna aza tanala manjany fa mahamagnatra e. Za koa ny gaga io izy mampahi anazy io zavo izy efa alohany foagna. Ia, misaotra amin'igny aveo koa misaotra amin'ny kiraro e. Izy ndre hitako fa magneva tongotra anahy marigny sady za fa hembaka lasitiky nisky ny kiraro nahy to afa voafehifehy tady fil de fer fo antegna fa megnamegnatra mandalo lalagna mandeha magnano bazary. Tsisy isoranao ny amin'izany ave mba kosikosio tongotra anao vakivaky be fa karaha firiry io manala baraka mamenatra tsy maneva kiraronao io. Ary takana marigny tinga fa tegna nderaka antsika marigny izy ty mba kopokopona hely fa mamenatra. Na za ko papa ndefa megnamegnatra zay miaraka am'izy mandeha bazary masin'olo jiaby amin'ny tongotro anazy mizataka be anazy fô. Ia andraha sy tô fa hirikotika amin'ny vato fa sy tô ndraiky zala marary korikotigny magnanjany raha vakivaky be magnano to. Ary zany baka navianao bolagna magnano hoe
tonga bakivaky zany salakady marary mamegnatra Oa zalahy mama azo ovy nagnano factorisation to e ma i hasan'ny babanao e wallahi fa barakany baba zalahy to tokony magname 5x to andreraka zaka baba zany nagnino ma papa tsy magnike penary igny zalahy toroko mbola agnano ampody ndraiky izy amin'ny hoavy sagnatrany vavy e ary izy koa ny mianatra akory fa izy ka haligny e wa mbo akory iny loatra kisaka haligny zany raha magnanitsy hainy mandeha mianatra akory isaka haligny ma izy baka megnamegnatra na zany andeha mpianatra izy ke aya wa are tanena maka exercice anahy iro baba misy raha tsy mety ela e zavy koa le salaty rano tokony taterinazy fa tsy mijery cahier d'exercice koa anao zany edy raha mahavoanao e zany kanazy mbo tokony hagnitsy amin'ny raha tsy mety atanà ndraiky asiasiahinà ndraiky izy aveke ary raha magnano mandeha mianatra akory haligny amin'ny po de viagny tsisy raha hena so ndraiky raha oa tsy mianatra akory mianatra akory hafa e mahalany fagnaza raha tanà dianatra akory raha ialagna tragno ave ndraiky mbola tsisy raha he fô zanao e za magnano temba avy magnanjany edy atana moramora moa mampiditra raha agnaty talandohan'olo geda ohatra zazy zareo mbola mpianatra akory moramora mandray raha e fa za ty fa maro raha agnaty lohako akato sarotra amizay mafy resaka matematika karaha io mbaraha zay Léon Paul misy diso amizio ay diso aminazy eo aizy zavy tsara babe 2x to plus 3x to agny tsy nety raha natana namezana x fo ndraiky tokony 5x io tegna marigny ya 5x marina valiny ty signy raiky gedageda magnaraka ro tena marina zany tena marina tena misotranao zanako zala tegna tsy agnaty menimeniko misy nagnano raha ty erreur de signe mihitsy zany za taminazy ty anay koa tsisy raha agnatin'ny lohanà raha tanà io e mandeha haiza fana isakaligny raha hely magnani fa tsy voavahinao edy fa mila fagnampiagna avy mizanaka koa anao moa za raha mamana iza manisy ty magnanio e efa tagno raiky ty ne prolongation farany nameny adjoint zaho e fa za zay mifoa samafy mihitsy zazy eo ty zay rehefa avy mangala rano anao azavay aminakandray mandeha factorisation aveo zanako zay ya azavaiky amina ndraiky izy aveo papa manomboka voalohany zisky farany matokisana ya ndana miboaka antany sady tonga de efa mindesa daboky ndraiky zerikany fa i brouillard mandigny anao antany akao hitako oa afaka ao izy ya ndana fa manjary taraiky ao izy ya ok papa mahelanela ndraiky ray aman-drenina ampianariny zanaka eky zala tsy anita sababondraha magnantovy eky zanahary e avy am'fanaovana tsinotsinony fianaragna fô zay anana ampianariny zanakana ary nina momba nagnakory am'zany anani 4e manao tsy nandalo 3e mihitsy zio masambady nanenay anahy manandeha nanambadena koa tsy rano kotrikotra da tamin'ery mamako tagny aniko sambarako mbola naherah nanangala zah tagny hoe tampoko zah tafidriky taminao kaiky etsika atao tato jamba mifampitanta zany rano efa raraka amin'ny tany zany no avy zanaka atsika sisa jerena de zahoako BPC hely io hely izy tsy mety hazonao i anay tegna antilahy tsisy fagnahy man mora anao Robertinao sofiko ko aminao akeo fandisany sakay io ataovitaovy aminah baka nehinehina ndraiky fandisany sakay zegny any agnafiko legno niany ampanganao ake azona hono fa rampianariny zanakanao anao karakory fa miambiambigny fidiragna fô zalahy zay misy kony diako aminah io e za i baka nandiniky atsika i baka amin'ny talata reo karaha hitako fa hidriky le 5 marigny atsika zay miditry le 5 amin'ny talata ke fomba kory tegna tokony fankahitantsika ro satria baka classe areo seconde zay hoagny terminal za boka de za fa tsy classe d'examen fa na mbola classe d'examen za seconde anao terminal spécial anampiako kolerany mila révision 3e heky tsara be regny tegna zegny maro tegna tiako aviagna io mila magnampy zahana fa tegna grave lohanakako raha titako keda foagna fo izy to fa karaha tsy haika raha hely tsy ty haiky zala fa raha tiako koragny edy zao edy ino eky zegny ro
zaho tsy magnano dalagna e, so de mbola tohizana aby ka dalagna tamin'ny lasagna resaka toaka gasy. Zaho tsy minamagna amin'olo lefaka. Fa tambotro rô e. Tana namako mpagnano azy efa nialako. Efa tsisy raha magnan'zay eky izy io. Sady zay misy konifinako amin'ny école la préférence eto e. Za ze efa voly dalagna jiabijiaby natako taloha regny. Zay tsara raha magnanjany tohizo jusqu'à farany fa tsara zalahy. Oh, tahela jande galaranay rô. Ino mo zo azerikany rô? Ya zerikany. Ana amde roa za amde raiky. Ndraraka za tonga raiky miaraka amin'ny daboko iny naka azo ampitesina ho aroa. Iya, ok, alotsika basi. Sandre namo zanga dona sehanao. Zao rô izy tojo e. Zandrinahy baka afatafiditry nianatra. Ke ninareo amin'ny talata io koa le 5 novembre zany. Ke zao raha tiako koragny am'zany e, izy koa fa mianatra mianara tsara. Mamanareo zeo mandoky izy magnano asake. Fa raha vognariva anareo areko mitazy magnano raha. Avezana aloha ka hoandry mila mianatra leçon. Zaza tsy mila olon ke hoe voky tonga de mandry. Sentiry agnonjonako anareo ambony fandriagna rô. Zay mandre aloha zany avy ta magnano sentiry. Mila mianatra maloha alohaka hoandry. Re maloka mazo matoko resaka fianaragna zany. Fa za tegna vogno ary ezaka. De menimena hamtokony lasikiny angala mazor lasikiny amin'ny école ao e. Ya zoky zany koa fa misy raha tsy haiko edy magnontany anao edy e zasiaha. Agnontany za. Ko leçonnary zay mbola tsisy tegna tsy niposona. Ary agnaty lohanahy koa leçon T4 izy ko resaka rectangle. Rectangle? Agnontany za fa heky e. Ya, anareo zany boko samy miteny hoe ezaka. Fa nenaka en fin du compte za mijery anazy moyenne miasa aminaka fa tsy vitany vava. Raha tsy mahazo moyenne de fa aza mieritseritra ho tsara korana aminaka mihitsy. Zay nenaka. Afapetraka anazy zany mikasiky zandrinahy io. Anazy zany mampianatra azy. Fa hitana fa za zany sy dia managna fotoagna loatra ampianaragna azy. Ya, mahazo matoky ndrikere amin'igny. Wa papa, zaho edy e mila ampianarana langue akagny zay misy cours langue za mbo tianatra am'zany. Raha zany akama tsy manjary zavagna ka fo biblioteka ka akany maro boky amin'ny école ianaranaka. Marigny tegna misy biblioteka marigny amin'ny école la préférence ka ary izy pareo e. Le raha tsy anavakiny fô zany agnotoniana zaho na agnotoniana zokonahy io. Ya, matokisa anao amin'igny. Fa zao ndraiky olo miasa zany baka tsara miasa fotsiny. Dikan'izany zay haiko mbo miasaka mianatra. Dikan'izany zay mbo tokony mbo mahazo azely kadokado mandehandeha e. Za ndray miandraikitra an'iny, za tsy ampianarinao an'izany. Fa rehefa tsy afaka misy colis fa vohomana ho anareo aminaka ao. Mbo ino eky colis zany ka mama? Ninaha ataovy tsaratsara za tsy magneky. Ary ninapaka tokony atali tegna surprise marigny am'izay za ravoravo tsara be. Matokisa anareo zany tsy raha mandany vola ary vohomana lalandava. Tefa tsofona raha mahazo anareo. Tanareo zany raha mavendragna anareo zala tsy hiteraka anareo moa zany. Dikan'izany ampiako fixentire koa zany. Volanay lalany foagna fô nefa anareo tsy hianatra tsara. Tsy miditra zany zaho. Mahatonga zay ro mamanareo mandany vola aminareo io. Lova ho anareo zany satria lova tsara indrindra fianaragna zany. Tsisy olo namanareo ndova zany fa anareo fô. Izy koa mbala ambony tany eto i lova tsara indrindra fianaragna. Wa Léopold, mbola tsy ao fampapanazy handry fa folo aligny. Zaho kondro mbola nifagnahy za am'zigny nine. Atakore, afazarena agnano cours ndraiky. Antegna tsy maintsy midokidoko eto fô. Ary hitako sarotro aminahy baka andita andinenagna azy. Izy babantegna
antegna tokony hanarigny lasa izaha antegna ndraiky magnanatra azy ana fô doko eky minagnazy e lasa tefa masy mavoafela diabaka le raha mandeha tany tokony tsy imboany anampogno alako raha tany babana igny e andianatra akory ialana ake tokony 8 heures izy fa avy an-tragno zay fa 10 heures haligny mbola tsy avy an-tragno ary problème anazy téléphone anazy clé petrany an-tragno beka tsy antsovin'olo affaire nare roa agny zany ya juste mama misy namako zay ho aveky agnano tidy zahe tsy mandre aminakarabe fa mandre mbadika akao izy asa mankory zimo izy namanahy namana lalasa namana vayavy wa afanafiko eder mame de lehilahy be zany eka mafirigny zah baka namako zany tegna mafirigny zah kone afanefitra nangala BPC tsy tafaka izy efa terminal spécial koa izy koa namana lalahy ndraiky kony tsy magnino ya fa tsy oely izy havy ya ok mame za andeha misambaranaka koa avy koa manjary hitako baka amalina re ndraiky papa or za tsy de tiako midimiditra amiregny zay ndao eto zaho miampigny azy ndraiky mpangana azy antolahy tsy mahazony raha volagnin'olo igny niany anaraka tsara izy niany fa tavitaviny aminahy baka madame soka varavaragna ty zay efa havy le dala havy za re mo zalahy efa mandry anare zay mbola bonheur be mbola tsy mitrika an-tragno valia malao fagnotiniagna anaka avy taizana zany mafantanina tokony mbola apetraka anao koa avy nianatra koro za io zay kory nianaranao tokony 8 heures ny lera nambarana zaha nare ravagna zay fa 10 heures kory aby zima zany voalohany maloha zany Robertinao zay hitanay efa tsy zaza 10 tagno ampiraiky amy 10 tagno zao amy volagna raiky ro ihany efa tsy zaza zany ina mo tokony mbola farahinao am'zany za mo angalarin'olo sa magnakory za mamarahanao anao miaraka mivay avy akagny masambarina lefaka za zimo afaramo zany zio kay zao izy za hitanao tegna sahiragna mafy za hitanao io de aiko anao fa ovigny fogna na io de alohan'ny zany ala tampiasagnanay tany nandalo ta bazary tao nisy cadeau nividiky zay akato de ameky anao izy tô malao ty jereva agnatin'ny panier sachet io aka ino mo raha magnanto atoko hoe tô mo postis sa ino lahe mitody akagny anao perrique izy tô anao songa de hasarako amy lohana ary na iko mo za tô vidianagna perrique halako boko ro volona makoa na fely mafanandroanjato mbola fontry de nividianako perrique baka nave satria amaray weekend miaraka mitsangatsangana atsika reo de tanjareo ohatra hoe nanambadika rano gasy za avy io tana zany mbola zahako ankilo fahana karakarano gasinino za tô gasy tsy mihety karakarano gasinino koa ke zany magnambomboatra anao fa le fidiako aligny zany tokony tsy ampanahiragna anao taizana jusqu'à folo na mbola tsy nody tan-tragno tsy zahako ndra holonderiariana fagnaha tambezina amy perrique tsy manjary tô mo tako iny zaho mo tsisy volo zany tegna ampiasa perrique tô za vely baka taratry manao koa renaka coupe carré mihitsy anandre wazala ary lasa tsara foana anay madamo za fa tsy anatra koro haligny ko magnano io tany fa ohatrany mampalahira dikan'izany anay hoa tsy mianatra koro mo mianatra raha hafa fona magnano mandeha mianatra koro akany matika anany any eza fa mafa iny mavaky lokony aminao fa mafatony any ino korotokolo aby zany andasazy baka hely eza na ento lapanga be igny eza za milefa baka ana midiran-tragno ana franco mbola diany za moramora zay zegny midiran-tragno tô na taty anatsika tô fa indrindra antany ahandro aligny jiaby tô ana baka ro tsy mahay fagnazavagna anao efa fitiavako anao de nividianako perrique io za ndraiky rindrinao fa mafandro aligny folo aligny io magnitsy tikinanao lasite fa mafa io zay zahi baka tanam-ponzy ta baka zahi gadrako lesiteky tragno tô mbileoana mandren-tany mandraka abondevako tsy tany andriagna wa mame nagnino mo tragno gadragna kike namako zany ihany io aveky andeha izy zay ne hianatra zany baka hefa feo namana zany nianko mitrika eketo mo babanagny niany tsy mandray an-tragno aty mboako hitanà mama ary zany nahe karaha lasa tovavy tsy ndraiky nivadiky sinoa makoana tomo tana zany ankalefako ologno koa ana hitegna zany ka babana marigna ana amile mipadraiky an-tany miaraka aminazy any koa tsy dirako zany malinare roa ke indirako amy raha magnanjany ary zapaka zany kilikily fagny amy perrique tsy manjary tô alako lesiteky izy tô
ino ma raha atanao aminay andro aligny eto? Tsy zegny fa tsika agnontany aka moa Léopoly. Ya akao Léopoly fa mbola grave be fidiragna akao. Raha nankôry eky? Tsy haiko fa mbola grave be fidiragna akao fa mivolagna ndraiky anao koa ambaravaragna ake fa tsôvy aminao raha zay. Moi raha ino eky zegny niany? Anao baka vahiny tsô voafiko famafa zay na fa mivolagna tsara be ambaravaragna akeo. Tsô tanjare za fô. Moi ndoko niady ndoko rito tao ampodiky diana zah tsy aveka. Asa vao dako marito milohako. Mahatiky za ya za io mety impôdy feky ramose am magnaraka feky za mandeha aminazy. Ya aleo mitandrina mihitsy sao de voan'ny raha tsy fahazo akao anao. Ya mbara hoasy mo te za hoe. Tegna ravoravo zay madamo, tegna tsara mihitsy notiny interrony zaza regny ka samby nazo noty zare roa. Izy koa mitoto zany tegna mety lasa mifianaragna zany zare. So ihany koa ny nampidirina nianatra tamin'ny la préférence atao zaza reo tena nitombo mihitsy nivondreo. Ary raha mba mahafalifaly anaka mba efa mahay mira français zanako io. Raha tsara fa ataony hatrizay. Izy koa ma zany tegna mitombo marigny fahaizagna anazy io tegna mety zany solo zaha koa fa retraity za amin'ny asanakahy. Ke ino ma loka atsika ty niany? Anafaka mahay ho azy le tianake tiako fô. Za boko mba manontany anao mba ino raha tiatianao hoanina? Ataovy totokena ndraiky légume basa izy koa zay ho tadiavina. Avetsika mividy yaourt koa atao dessert mba feno amizay le loko fitadiavina amin'ny sakafo sady ara-pahasalamana tsara koa zany. Tegna marigny zany madamo, tegna ilaigna tokoa le sakafo ara-pahasalamagna mba mampitombo hery, mampitombo vatagna koa. Indrindra saigny zany ka tsika mianatra zany tegna mila ampy sakafo aminjay zare mba lasa intelligent be zany. Sambatra mihitsy koa ny za ty mba olo manam-pahaizana ohatra anao ty lasa vady. Lasa maniry vady an-trano koa za zany. Bon, zay madamo anangiako fa za ndiasa fa manjary banga ampiasana agny zay fa tovy tsara kabaka karakaray tsara fa mba azahoantsika hery. Za koro rangana vanaovantsika ity tamin'ny bibliotèque tegna hitako mevagna amina karaha diabetako tegna marigny. Zany baka le tegna tsara miziza la dikan'izany zany atsika toato mila miritma tsara be magnano étudieko. Za tegna ifegny mafy tegna ifegny ke mankory zany ny baka am'zany. Baka tsy tsy hoantsika moramora fa izy amto. Dikan'izany baka razoko tsara fa voafehina tsara be koa niny baka. Ato baka agnatiny mikatroko azoko baka ato fa BPC baka sy tamban'ny zavatra marigny zany fa zany ndraiky misy raha tiako antoniagna hely mikasiky résoudre regny sa mankory ambo hely baka kahina za mohaboko amin'ny tany faritolo mofo aketo wa aboake fianaragna zany mo misy tany lavitra nagnaty alo lo mbola mianatra foka karaha megnamengotra be baka za andraso bas ataovy ambany aketo baka ziro izy miretsy hena za baka gaga de ino tonga raiky to agny karaha nivadika eto de lasa nisy moins. Signy teto baka plus de signy zany kofa mivadika égal miova zany le signy. Zegny mahatonga azy. Ary ziro nagaga za tegna marigny. Karakory mo manafla? Manafla reza la robrian we. Akory zala he? Karakory? Le bire. Ouais, sisy briquet mo aminao. Za koro tegna fanyalara volagninah zegny ampirito ke amin'olo manoko mofo ake fa koa raha zegny rô
ampidiro agnatin'ny fatinaka foiky satria baka fianaragna atôlaka tegna natakolova tsara indrindra izy aminaka ave izy tegna mbô tsy manegny za magnaraka tegna marigny rô e avy koa la olo ty amin'ny moralinazy ty sady za koa nyrô fa nialako fianaragna igny za izy koa fa tsy lanindre président école ta za fa nijanogny fogna eke Wa zalahi misy filatsagna président misy makagny zany baka politikenaka beka tsy magnefy école azy fa grave plaster zala zany tegna tiakatra ambina gandoko tegna amboniko ningaho e raha zalahe ke ino faratana zero libaliba inga mahita vola fogna ya sekandra fanojy masonaka i fa riatika edy tanaza zeo afa 200 000 imposiko ty kanzany anao mipitra tsara anao na 500 segna posonaka zy ya zalahe marigny raha volagninazy tegna na 506 satria zegny mbola tegna agnatin'ny mandaligny araiky to baloha za zeo iny fa zany ko tafiboaka amto bebe niko vola boka kona million lasty fare zala raha marakory za mangalatra e so defa baka falny hita 200 000 igny he atombo zengalatra kon'olo tegna raha zalahe ara mara volagna Léopold zegny ary nako tsy mahay raha tsy tafangalatra fa namfaragnany ary ana mitoka ana tsy tialana agny ro faragnana we atatek pisinolo kangalarnako moramora zala koragnanareo zany saka vembarakorivo moramora koragnanareo fa lohanareo neny rafidrafiky diany za mbola moramora karaha ty tany koragna za iala aya manao bafianagna anazy fo marigny zany zalahe ok karaha nakatra ndraiky ingahy igny tsy mbola manegny fogna farany igny ndraiky raha tany ary za tegna tsy emonjy ingahy karaha toky hiola ndraiky baka izy tsy haiko topiako taminazy mofo jiaby ty tambony plateau rety zalahe raha zala zany ty hiady ndraiky raha tanaraiky mianara tsara beky nena lebiry fô igny 200 000 tsy dikany ary ngiahy za matoko tsara be mangalatra kôly giagno ary tsy maintsy ngiahy ny farany satria apaka andeha prisonnement izy amin'igny ary tegna hitako ndrô tegna mary raha volagninazy hita amin'ny sady fa ngiahy tsy haiko fa tsy azonary igny tsy maintsy agny faragnany ngiagny satria za minenagna aminazy aloha izy ty amin'ny mitagno za ko rô magnaraka fô za zay mitagno azy amiraha hafa tsy nagnano izy ialako mambra bon hatsika rô andeha fô nagneno sonnerie zany tsy karakory alotsika alotsika so ihany korô nianatra tamin'ny la préférence tato tegna na raha hita tegna maro ary olo tegna maro marigny tsara fô ato ary blouse tegna magneva za koa ary discipline akato haziaignana tsara sambra rô za zegny za tsara ela akato eky tsara zany zalahe toy izy fa tsara angatagna misy université fô akato so ihany Léopold fa kahena taloka tamin'ny anao mbola 3e tamin'ny la préférence tao igny namena za kahe regny za zikeo ty efa mava 6e examen taloka regny azoko antoko zany amin'ny BPC raiky hoavy rô tsy maintsy afaka zaho tegna marigny zany fa na zany raiky tegna megnamengatra maloha zaho nampianarinao an-tragno akato tegna megnamengatra maloha zany zaho ampianarinao an-tragno akagny regny fa fianaragna io moa zany kohegna maso atrôny tsisy raha manjary ety ana ndraiky ny papategna nahita hevitra nampiditra za tamin'ny école la préférence tao satria za tegna tsy perte ary na mbo tsy perte araiky tsara be kodoko manaka tamin'ny 3e mare mampiana tsara be re papa ary na manao ino ma aftaiza zy zy mety anjaza fo fahitako zy satria zany ohatra zay lera fiarovany mbo mianamianatra hely bon atsovy izy araka ina lasopy amitsika keto de lany lasopy za mandeha bazary anareo lampody mandeha an-tragno akagny ndraso basiziny joviky Brian bozoviky karakory rô Léopold mozy avy atô denaro iaro avy za io namana io mbola 3e masa manankory za mahita izy ndreo karaha gagno avy naditry nefa za mahita azy ndreo ohatrany efa voakanjo lavatanana lasa nagnano patalogno
magnakory tsara be ngia io ay manafy brillant zany papategna vinaditry ary izy amtao azoko antoko hafaka satria zany izy efa za matoko tsara be zay 3e dan ary azoko antoko tsara be papa izy amtao hafaka satria abaka mafimarigny fampianaragna amila préférence ka karakôry Léopoly salama ry mandeha salama tovolahy to de petrapetrana fa miaraka mihina lasopy aminay eto tsy magnino misaotra ary na io mo tsy akendeha aiza brillant rô za iko rô direction nakavitany tegna andeha aminatagny satria abaka tsisy raha taza aminay aka fa handalo aminangy mbo nianianitra hely ary minanana lasopy hely baloha anah fô atsika ve miaraka mandeha aminay oe ok za saika antany anao brillant anay teo moa nianatra taiza talohaka alohanao hianatra tamila préférence tao tany nianarako ita misy école bordel be zay zay tsy manjary piganagna ianaragna ekekagny fa tsy mahatafita raha magnanjay satria baka dalagna reriky raha hitata fa tsisy fampianaragna vanta hitanah discipline tsy normal ary mpampianatra tsara havy manapatapaka fa lasa kamo mianatra koa baka an'zaza ary tsy vitan'zay mbola misolosolosakely mianatra koa mpampianatra aleko zany findra fô ike ary haiko tsara be mila préférence ato tegna mahavotro za baka olontsonjony hoaviko za fô za lasa tsisy antonasa farany aleko zany findra mba maromaro tanora tahaka anao zany tonga saina tegna marigny zany raha samby tonga saina tahaka zany aby tanora jiaby lasa lavitra firenetsika ty ary feno tanora mahay ary voly adalagna jiaby tsy misy vakivakitragno tsy misy tanora miôla ka za mba manentana anareo lahy namana mba tahomy ho isy fagnahy satria raha ohatra manaradianareo aby tanora jiaby anisan'ny firenena sambatra firenetsika ty za ze zao anisan'ny nagnanokonangana tamin'ny fianarana laosako magnano tsy magnaja magnindry manga anaty ala tagny natakaly fianarana ze za zao milanja ny vokana efa 10 tagno za hitanah io andray raiky amin'ny 10 tagno amin'ny tagno avy rô ihany lasa zanaka antegna ndraiky mampianatra antegna amizio ty tiangala BPC baka za io ary le BPC tsy azoko miatra amin'ny fiainagna anah karama tsy misosoko mampalahelo ndraiky izy tô fa raha fa nahazy vao ike fa so ihany moa zany nisy école mahay mampianatra an-tanagna aketo la préférence io zany mahatonga zanako nampianarika akalasy ty ary document nazy izy anaovako exercice atragno akazy zafinare zao iny asasiny fokonao iny mbola tanora fô iky ngia iny nangalatra asa nagnino iny akagny tanora amizio ty zany rehefa raha tsy anatra dia tsy maintsy magnano asan-dahaly magnan'io fogna izy zao jereko mbola tanora mbola voaeritreriny izy igny be ary tsy namana brillant rô igny rô izy Dimitri efa nivolagny deuxième raha io ade ary zako mbola kamagna tamin'giagny tegna mety nigadrako faragnako sonjoko lazany ove izy eo vokatra fanavanovagna tsirambiny fianaragna za matoko tsara be baka nangalatra le gagno agny izy mijinja raha natany za zalahy tsy lavakoragna aminareo lahy efa hitanareo maso ny aratsiagna ny mitsokan-daharagna amin'ny fianaragna hagnino mo anao hitsokan-daharagna amin'ny fianaragna io hamelo tegna amin'ino igny zao lasa mangalangalatra tovolahy magnan'igny tereny fiainagna baka izy tafagnanognano fahatany teteky antsenina asa magnakory afaragnan'igny akagny are zalahy koa ray aman-dreny mbola vogno mampianatra are zalahy bifegna tegna marigny zany tegna mifegna reo are ngiako refa azadignanareo fa mbola mianatra anareo ariva tsô vesiko amin'ny finanagna lasopy akeo zay veke mela ve to fandianatra edy papa matokisa ndraiky ena am'zany fô zay ndraiky tsy hagnanotry inga be Dimitri za aloha tegna misaotra anah Léopoly satria zegny anah tegna hitako nampiova za zeto za kosa narinarina tegna mbola tafakambagna tamin'giagny fô za hatry zay ary tsy nialako baka lefagna za ohatry zay tegna antsenako ary hitako dy raha mahazo zegny zako voaigny asa tsy alako tanagna to zora jiaby lafa naratra vakivaky asa boriky doko nahazo igny kafa tsy hay eky ary haiko be koa tsy navy nalako tany filaminagna reta mety naty bonheur langiahigny azoko antoko baka anaty foagna rô ohatra ko azondraha mibomory ary za matoko tsara be le volana bokany tamintsika ta igny efa volany raha izy volany kihalahalatra anazy zatra lalan'ny ririnina baka ry zalahy ziskito jeky atsika rô lera mandeha amizegny satria atsika iny mbola midriky désert arivaka ary fa hainady la préférence tegna école magnaraka discipline tsara tegna mariko ne
atsika andeha fô tsy de tsara loatra baka magnano taratara lava irô. natolotry ny groupe